Makusana zina ukamva kambanga mwala. Profesa ijatunde kuti nagunda khoma. Pano tikuyankhula pano ndoti aprofeti aja ali mchitokosi cha polisi posatira kuti profesa manager inabausa gemu ndoti mazi achita katondo ena tonkumazafunsa kuti kodi imeneyonso ndeiti iliso imeneyo. Ok, makosana tikuyalireni chonchi kuti nkhani imwe itsate bwinobwino. Ku dziko la Ghana kuli mkulu wina ake amene amazitchula kuti ndi profeti ameneyo anatchuka kwambiri m'masamba mchezomo dzina lake kuti ndi Ebo Noah. Ambiri tikhupira kuti amene timakonda kuona nkhani za ma social media moti namutsata mkulu ameneyi. Ndeno profeti ameneyi ku Ghanako amachokera ku chigawo chapakati kapena kuti Central Region kumene ku Ghana mu mzinda umene mazuka zonena kuti Elmina. Ndeno mkulu ameneyi akuti poti amachita za mapemphero choncho maziwa amene amachitira maprofeti akuti no ali mkati mopemphera ndoti Mulungu anamuwuza kuti kuyamba pa 25 December chaka cha 2025 kumapita msogolo ndekuti no kuyamba mvula imene ikha yosalekeza mpaka nakuzafika zaka zitatu kupitiranso pamenepo mwina kufika zaka 4. Ndeno anthu sazapulumuka chimene amene akuti achite ndekutiyo akuti Mulungu anamuwuza zoti aseme chombo ngati mwe zinakhalira mu nthawi ya Nowa. Ndipo tengeni mmene nkhanizo zimabwerera amana zoti mkulu ameneyi ntchito imene anayamba pa kanthawi yosema chomboyo kumene anawuzidwa ndi Mulungu wakeyo zikuoneka kuti anayamba mu chaka cha 2024 chakumapetoko komano kutchuka anaziwikano masamba mchezomu cha mu August chaka cha 2025. ndekuti no mu August mo anali zoti wakhala kusema zombo zimenezo chifukwa kuti zombo zonse zinalipo 10 munthawi imeneyo mu August ndekuti unali mwezi wa chinamba 11 pamene anayambira kugwira ntchito imeneyo. Ndenotu amayipasa moto ambiri masamba mchezomu kwa amene timatsatira nkhani yake mpaka na ndithu inazungulira dziko lonse lapasi. Anthu amadziwa kuti ku Ghana kuli profeti amene zinake ndi Noah amene amasema zombo kumeneko. Ndipo tengera ndi anthu amene amusatira amawachenjeza kuti amene azakanike kupita kukakwera chombo chimenecho mvula ikayamba ndoti ziwavuta azapeza zoti akumana ndi ngati mmene zinalili mu chigumula cha Nowa. Ndiye amakhala kulimbikitsa otsatira ake kuti akhale oyera mtima kuti akamapita kukakwera chombo chimenecho ndiye kuti azakhale ali oyera mtima chifukwa chombo chimenecho ndiye kuti ukakhala zoti kwapangano mafladzi azapeza zoti akuyandama osamira kwina kulikonse. Ndi amanena zona kuti chombo china chilichonse ndoti zakwanisa kunyamula anthu okwana ma 1000 palibenso china chilichonse chimene chingachitike. Ndi pa zombo 10 zo ndiye kunakhala chinamtindi cha anthu chimeneno chinakapita kukakwera mmene momwe kupulumuka. Ndiye chifukwa choti anafika nopoti ali popular kwambiri manebazi aku Ghanako anthu anayamba kumusata profeti amene Nowa. Ndenotu atamauza ma followers ake kuti azikhalano akugulitsa china chonse chimene ali nacho. Ndalama zinazo ndiye kuti amakhala kutumizira iyeyo ndi cholinga choti project imene ali nayo kumenekoko yopanga chomboyo ikhale zonoti ikutheka bwinobwino kuti no ikamafika tsikulo ndiye kuti chizakhala china chonse chatheka bwinobwino. Anthu no azangokwera ulendo no kumadikirira pamene Mulungu azayambe no kugwesa mvula. Ndenotu kunali chinkwanyanya cha anthu kuchoka kwa manebazi a dziko limene la Ghana kupita mu mzinda umenewo wa Elmina. Muthaso kuona zithunzi zimene zikuyenda pa skini panopo imene linali gulu la anthu limene mafuna kukakwera chombo chimenechi. Ndiye maziwa zinthu zikafika chonche anthu amangokhulupirira zina zilizonse paja ena amapanga ngati ma blind followers. Ndenotu anthu ena amachoka kumaiko ngati Liberia ndi ena otero. Ndi atafika kumeneko tsiku ndiye kuti la 25 December lafika Ebo Noah anapeza zoti amba kuchita zinthu zodabwitsa kwambiri. Ndiye kuti noti kunali apambwandi basi notu nkunena zona kuti atanakhala masiku ambiri akupemphera after atana zoti tsiku limenelo ku Ghanako ndiye kuti mvulanso sinagwe kunali dry basi notu kena kwanangoyamba nokafotokozera anthu akuti ndimapemphera kwambiri ndimapanga fasting ndiye kuti no Mulungu wandiwuza zonena kuti zimene amanena kuti ayamba kugwesa mvula zimene zakuti wasintha maplani malo mwake waperekano nthawi yokwanira bwinobwino kwa anthu kuti no apange zolapa. Ndiye kuti chiganizo chokhudzana ndi mafloods amenewo ndiye kuti akazapanga Mulunguyo ndiye kuti azamuwuza kuti no anthu apite akakwere no chombo chimene chocho ulendo kupulumuka kuthawa mafloods. Ndenotu kwa amene tikutsatira bwinobwino anthu amaoneka kuti siku imene anali stranded makamaka amene anachoka ku maiko ena ngati ku Liberia ko panali mdala wina akena ndi
azima expand zake zotanani kuti wangozisiya pambali pakuona kuti wazingwa kwambiri mutu sukuyenda bwinobwino kona zoti mission yakanika ndeno kuipa kwake anthu amenewo kumene amachokerako akuti amakhala kugulisa zinthu zimene ali nazo kanditanani ndi malo koma zoti agulisa kana ndi zifuyo ndenotu amapeza zoti zinthu zimene zagulisa kuti dziko basi likutha after kubwera ma floods ndeno ena ati ma savings zawo timene amakhala kuseva akuti kunali kuntumizira prophet ameneyi kuti athandizire project yomanga chombo chimenecho azina zimene amasanazo ndikuti zimene agwisa ntchito ma transport ndi zina zotero kumapitano kumeneko ku Ghana ndenotu anthu amene anazindikira kuti agwira fowa la moto ena mbopsa mtima anapeza zoti achiyasa moto chombo chimodzi chithunzi chake chimene muchiona chikuyenda pa skini panopo komano chimene chinazapsesa mtima kwambiri ma followers amene ali stranded kona zona kuti mission yakanika nkhani yake nayo zonena kuti mkulu ameneyi anapezeka zoti pa 25 December apo anapeza zoti ali ku show imene yaronde kuti ya oyimba akasekirawa anzake uku ali busy kudikirira kuti mwina kugwa mvula akakwere chombo iye wazitaya zimenezo wapitano ku show imene inali ya artist amene amadziwika ndi zina loti Sakode Lapaholic ambiri tikupeza kuti artist amene timamutsata bwino ndotchukanso kwambiri kumbali ya secular music ndeno anali busy kumeneko ndikuti kudumpha ma speakers onona kuti ma followers ndikuti ali busy stranded kudikira mvula zimenezo sizimamukhuza zimene zinapsesa mtima kwambiri anthu nokuti angopita kukayasano chombo chimodzi kuchiyasa moto pamenepo komanso chinthu china chimene chinazadabwisa anthu chonena kuti pakatipo anazapeza kuti chakumapeto kwa mission anagula Benz ya nyuwani imene mukuonanso pa zithunzi zimene zikuyenda pa skini panopo ndimene ndithu anagula mkulu ameneyi zimene anthu amenewo amaona kuti ndalama zake anazitenga kuchokerano kuma savings anthu amene amatumiza ndi cholinga choti akhale akumangira chombo chimenecho posalirano zimene zinachitikazi ndikuti aboma anaona kuti munthu amene ananamiza gulu pomabwera ndi maprofesi ake komanso akuti anabweretsa mantha ku dziko limene la Ghana plasinso ndikuti maiko ozungulira kumeneko ndi maprofesi ake aboza pano ndithu mkulu amene ebonowa ali mchitokosi cha polisi kudikirano kuti akalowe pa khoti akayankhe milandu imene anapalamula ponamiza anthu kuti dziko lapansi likuwonongedwa ndi Mulungu pogwisa ntchito ma floods ayi ndithu pamene patamva amene nkhani zake zikuyendera komano anthu timafuna kukhala osamala kwambiri kumbali ya ma finances timafuna kusamale kwambiri maprofeti amene amabwera kumatinyengerera mwina motero ndi zimaprofesi zawo zaboza ngati zimenezi ndeno pamafunika ndithu kuti munthu uzilingalira bwinobwino uzikhala ndi critical thinking pa nkhani za ma blind faith ngati zimenezi chifukwa panepapo tilalilingalire bwinobwino munthu ndakuti anagulisa kandi malo chane ma savings ake amene amasunga ndi kutumizira munthu kumapeto ake kumadzakapeza kuti ali stranded ku dziko solaino ake ngati mene zakhaliramo ndeti samale kwambiri ndi ma charismatic prophets amene amabwera in sheep clothing kumapeto ake mkatimo ndikuti ni mimbulu nkhani pamenepa ndikusaziwaso malemba chifukwa khaza kuti amatsatira malemba kuti kodi Bible likunena chani nkhani ya chimaliziro cha dziko kodi Mulungu adzagwiritsanso ntchito ma floods pofuna kuwononga dziko lapansi nimene amanenera malemba kapena ayi kwanzathu amene ali achipembedzo cha Chikhristu komanso kumbali ya social media paja social media masiku ano imakhala kupanga amplify zinthu zosadziwika bwinobwino ndi ngati silisamala timapeza zoti takagwera mbuna tikakopeka ndi zinthu zopanda mutu ngati zimenezi financial vigilance ndiyofunikiranso kwambiri chifukwa zimenezo sikugana kokhako ngakhale ku Malawi anthu ambiri amapeza zoti akunamizidwa ndi ma physical salvation ngati mene zinakhalira kumeneko kumapeto wake amapeza zoti ngati anali ndi ndalama awapasa anthu amenewa basi notu amba kusangalala ndikuti kumashow ngati kumene kumapiridwako ndalama zake amagwisa ntchito ndi ziti ndikuti ndi zomwezo zimene anthu amapanga contribute kuchoka pamenepo magalimoto amagulidwawo zonsezo sosi yake ndi ndalama za anthu amene amasonkha so financial vigilance ndiyofunikira kwambiri makamaka tikafika ku nkhani ya ma charismatic prophet nkutheka tomwe ndi ndemanga pa nkhani imene pamene tikuyankhula zonena kuti prophet waku Ghana uja amanena zonena kuti dziko likuwonongedwa ndi Mulungu kuyamba pa 25 December 2025 zamuvuta pano pati kunena pano watapidwa ali mchitokosi cha polisi profesi imeneyo itagunda khoma ngati maganizo amenewo alipo mutha kufotokoza comment section koma tikamapereka
tilemekezenso maganizo anzathu. Saiwale kupanga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndichongoti nkhani zambiri zikamachitika ndi kuti zitha kutipeza mosavuta.